Imaginez un immense marché, vibrant de couleurs et de sons. Chaque vendeur parle sa propre langue. L'Afrique de l'Ouest est une mosaïque linguistique. On y dénombre plus de 1000 langues différentes. 3 familles linguistiques héritées de l'histoire coloniale. Francophone, anglophone, lusophone. Mais sous cette couche européenne, bouillonne un océan de langues locales. Nous allons voyager, des marchés aux radios, des fêtes aux écoles. Préparez-vous à un périple sonore et culturel. Partons à la découverte. Francophone, anglophone, lusophone et leurs anecdotes. Bénin. La langue officielle, héritage de l'histoire coloniale, est le français. Mais dans la rue, la véritable bande-son de la nation est une polyphonie de langues locales. Le fon et le yoruba résonnent dans le sud, tandis que le bariba et le dandi animent le nord. Dans l'effervescence du marché d'Antokpa de Cotonou, cette diversité est un spectacle permanent. Les vendeurs passent sans effort du fon pour négocier, au français pour préciser un prix, puis au yoruba pour saluer un voisin. Cette séparation linguistique touche même au sacré. Le vaudoune, né sur ces terres, se transmet exclusivement en fon et en yoruba. Ces chants et rituels sont gardés purs de la langue coloniale, préservant ainsi leur pouvoir spirituel. C'est une fusion pratique où chaque langue a sa fonction, un équilibre constant entre le monde officiel et la vie quotidienne. En Côte d'Ivoire, le français est le ciment officiel d'une nation abritant plus de 70 langues, comme le baoulé, le sénoufo, le bété ou le dioula. De ce creuset linguistique est né un phénomène urbain, le nouchi. Bien plus qu'un argot, c'est une langue créole inventive, un étendard pour l'identité de la jeunesse abidjanaise. Le nouchi est le moteur du coupé-décalé et du zouglou, propageant la culture ivoirienne à travers le monde. Ces expressions sont une fenêtre sur cet esprit créatif. On va gborter pour on va manger, ou l'enjaillement pour l'art de faire la fête, un mot si contagieux qu'il a traversé les frontières. En Guinée-Conakry, le français est la langue de l'administration, mais la conversation quotidienne s'anime en peul, malinqué et soussou. Observez la négociation pour un taxi-moto. Le marchandage se fait dans un mélange rapide de soussou pour la connivence et de français pour la précision des chiffres. C'est une danse linguistique pragmatique qui rythme la ville. Le Sénégal, pilier de la francophonie, a pour véritable cœur linguistique le Wolof. Parlé par plus de 80% de la population, il est la langue véhiculaire qui unit le pays au-delà des origines ethniques. Le Wolof porte des concepts que le français peine à traduire, comme la teranga. C'est bien plus que l'hospitalité, c'est une philosophie du respect, du partage et de la chaleur humaine, une valeur fondamentale de la société sénégalaise. Le Togo est traversé par une fracture linguistique nord-sud. Le kabyé et l'éwé sont les langues nationales fortes, et le français sert de pont. Au sud, la langue est un instrument de pouvoir. Les légendaires Nana Benz, reines du commerce de tissus wax, ont bâti des empires en négociant quasi exclusivement en éwé. Leur langue était leur capitale, un outil de domination économique. Enfin, la Guinée équatoriale, seul pays hispanophone d'Afrique. Son histoire linguistique est unique. Le français puis le portugais y ont été ajoutés comme langues officielles, des décisions stratégiques pour s'intégrer économiquement à ses voisins. Mais ce trilinguisme officiel est une façade politique. Sur le terrain, la vie se déroule en fan, en bubi, en anneau-bonnet. C'est une illustration frappante du fossé entre la politique linguistique de l'État et la pratique populaire. Dans toute l'Afrique de l'Ouest francophone, on observe cette diglossie. Le français, langue haute de l'État et de l'éducation, cohabite avec les langues locales, langues basses, qui sont le véritable sang de la culture, de la mémoire et de l'identité. Loin d'être un conflit, c'est une complémentarité dynamique qui nourrit la créativité et l'adaptation. Cette dualité linguistique est un puissant témoignage de la résilience et de l'ingéniosité des sociétés ouest-africaines. Maintenant, changeons de cap. Après avoir exploré comment le français dialogue avec ce riche paysage linguistique, traversons une frontière tracée par un autre empire. Fin de la partie francophone. Cap sur le Nigeria, le Ghana et leurs voisins. Commençons par le géant, le Nigeria. Avec plus de 200 millions d'habitants et 500 langues, c'est un kaléidoscope linguistique où l'anglaise officielle n'est qu'une facette de la réalité. 3 grandes familles linguistiques dominent, le Haoussa au nord, le Yoruba au sud-ouest et l'Igbo au sud-est. Mais pour naviguer cette diversité, le pidgin nigérian est essentiel. Cet anglais créolisé est la langue du peuple, le ciment social. Dans la rue, un simple « How you day » brise la glace. Cette vitalité se retrouve dans la culture populaire.
Nollywood et l'Afrobeats ont conquis la planète en utilisant ce mélange d'anglais, de langue locale et de pidgin, leur donnant une saveur unique et universelle. Poursuivons au Ghana, une autre nation multilingue avec plus de 80 langues. Ici, la famille des langues Akan, dont le Twi est la variante la plus connue, est prédominante. Pour sentir le pool linguistique d'Accra, montez dans un trotro. Le mat, l'apprenti chauffeur, scande les destinations en Twi, la symphonie urbaine de la capitale. Une fascinante particularité culturelle des Akans est le nom attribué selon le jour de la naissance. Un garçon né un lundi est Kwadwo, une fille Adwoa. Un vendredi, Kofi. C'est un marqueur identitaire immédiat qui vous situe dans le monde. La langue ici n'est pas qu'un outil, elle est une carte d'identité vivante. Plus à l'ouest, la Gambie forme une enclave anglophone entourée par le Sénégal francophone. Cette géographie unique a façonné son paysage linguistique où dominent le Mandinka, le Wolof et le Peul. Le Wolof gambien est très proche de celui du Sénégal, facilitant les échanges. À la frontière, ce multilinguisme pragmatique est la norme, un va-et-vient constant entre les langues pour commercer et vivre ensemble. Le Libéria et la Sierra Leone partagent une histoire particulière. Leurs langues créoles sont nées du retour d'esclaves affranchis. Au Libéria, si l'anglaise est officielle, c'est le libérian créole qui assure la communication nationale. En Sierra Leone voisine, la situation est similaire. L'anglais est officiel, mais c'est le criot qui unit la nation. Pour dire bonjour, on ne dit pas « hello », mais un chaleureux « couché haut » qui invite à la conversation. Il est crucial de comprendre que ces créoles, pidgin, criot, créole, ne sont pas de l'anglais mal prononcé. Ce sont des langues à part entière, avec leur propre grammaire et un vocabulaire riche, influencés par les langues africaines. Loin d'être de simples dialectes, ils sont de puissants moteurs de la culture populaire, donnant une voix authentique au peuple dans les films, la musique et à la radio. Les langues anglophones et créoles sont donc le ciment social de cette région, un pont indispensable entre les ethnies. Maintenant, quittons ce monde linguistique pour mettre le cap sur les îles et le littoral lusophone. Cap-Vert, portugais officiel, mais le criolu est la langue maternelle de presque tous. La morna, chantée en criolu, rend célèbre la nostalgie capverdienne. Césaria Évora en est l'icône. Débat national, donner au criolu un statut officiel, rapprocher administration et peuple. Les chansons expriment la saudade liée à l'histoire des migrations. Guinée-Bissau, portugais officiel, le criol domine la vie politique et sociale. Anecdote, Amilcar Cabral utilisait le criol pour mobiliser et créer l'unité. Ici aussi, la langue du peuple dépasse la langue des papiers. Ces îles et côtes montrent que le lien langue-culture est partout, malgré les statuts officiels. Notre périple à travers l'Afrique de l'Ouest s'achève. Nous avons traversé 13 nations, des sables du Sahel aux côtes de l'Atlantique, et découvert un trésor humain. Plus de 1000 langues vivantes. Chacune est un monde en soi, porteur d'une histoire et d'une culture unique. Partout, nous avons observé une fascinante dualité. Les langues européennes, héritage de l'histoire, structurent la vie officielle. Mais le cœur du quotidien bat au rythme des langues locales. Dans les marchés, les foyers, les rues, ce sont elles qui portent les rires et les échanges. Elles sont le véritable pouls de la société. Certaines de ces mélodies ignorent les frontières. Le peul, le mandingue, le haoussa. Ces langues véhiculaires tissent des liens invisibles à travers la carte. Elles sont les artères de la région, facilitant le commerce, les voyages et une profonde solidarité entre des peuples que l'histoire a séparés. Cette cohabitation, ou diglossie, est une source de créativité explosive. Les artistes, écrivains et cinéastes sont les alchimistes de ce laboratoire. Ils s'emparent du français ou de l'anglais pour le tropicaliser, l'infusant des rythmes et images de leurs langues maternelles. Ils créent ainsi des œuvres hybrides, authentiques, expression d'une identité plurielle. Si l'Afrique de l'Ouest est un orchestre, chaque langue est un instrument. Le français, le pidgin, le criolu ne sont pas des corps étrangers, mais des instruments adoptés qui ajoutent des harmonies inattendues. Séparément, chaque sonorité est belle. Ensemble, elles dialoguent dans une polyphonie sublime. La langue est mémoire, identité et avenir. Ensemble, ces notes composent une symphonie unique au monde. Ce voyage sonore s'achève, mais la mélodie continue. Si cette exploration vous a plu, abonnez-vous pour d'autres périples au cœur des cultures du monde. Merci de votre écoute.